ʻIo, mālō e kiʻi fakamanatu mai ko ia. Ko e hā, ko e fakangatangata fakahisitōlia ʻo Sione, ē? Kamata mei ʻitāniti, ko ia ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ko Sīsū, ko e ʻOtua ko e ʻAlo ia. Tumuʻaki ki he toetuʻu ka ʻoku ʻalu ia Sione toki fakaʻosi ia ki he toehaʻu. Ko Sione meʻa taha ne talamai e toehaʻu ʻo Sīsū, ko ē. ʻA ia ko e folofola ko ē ʻa Sīsū ko ē naʻe fai ko ē kia Pita ko ē vahe 21. Kapau ko hoku loto ia ke ne nofo pē ʻo aʻu ki haʻaku toehaʻu, ko e hā ia kiate koe? Fai pē koe hoʻo muimui kiate au. Manatuʻi ko e folofola ʻa Sīsū kia Pita, ē? Ka tau ʻilo ai, ʻe toehaʻu ʻa Sīsū. ʻA ia ko Sione pē ʻoku ʻi ai e lea ʻa Sīsū te ne toehaʻu. Mahino leva kiate kitautolu ko e fakangatangata fakahisitōlia ia. ʻA ia ko e foʻi taimi ko ē ʻoku sio ki ai ʻa Sione mei. Ko e ʻana tau sio ki ai, naʻe ko e foʻi taimi ko ē ʻoku sio ki ai ʻa ʻAisea, mei he senituli valu ia, ʻo lele ai ki he Fakatupu Foʻou. Ko Sione ia, mei ʻitāniti ia kimuʻa he kamataʻanga ko ē ʻa Sēnesi, kimuʻa he Fakatupu. ʻO lele ʻo aʻu ki he toe foki mai ʻa Sīsū, ē? ʻA ia ʻoku kiʻi fāʻatā ange, pe ʻoku kiʻi fālahi ange, kiʻi laulahi ange, ʻa e sio fakahisitōlia ko ē ʻa Sione. Ko e fakangatangata fakahisitōlia ʻa Sione, ē? ʻOku tumuʻaki leva ʻa Sione ia ki he toetuʻu ʻa Sīsū. ʻA ia ko e ʻuhinga tumuʻaki, tau pehē ko e loto mālie, ē? Ko e senitā, ē? Ko e senitā ko ē foʻi fononga ko ē mei ʻitāniti ko ē ki he toehaʻu ʻa Sīsū. Ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku ne folofola ko ē Sione vahe 11 veesi 25 mo e 26. Ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, neongo te ne mate ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, heʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Pea fakaʻosi ʻaki leva e foʻi pole ko ena, ʻoku ke tui ki he meʻa ni ʻo, ʻa ia ko e tumuʻaki, ko e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ne hanga ʻo fakapapauʻi ai kiate kitautolu ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. Ne talamai ko ē, toe foki mai ʻa Sīsū pea mo kitautolu, ē? ʻA ia, ʻe fakatoetuʻu e kau pekia kātoa ki he fakamaau ʻi he toe foki mai ʻa Sīsū. Meʻa ne tala ko ē vahe 5 veesi 25 ki he 29, ē? Moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, hoko mai ha taimi, ʻa ia ʻoku ʻi heni ia, ʻe fanongo e kau pekia ki he leʻo ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko kinautolu te nau fanongo ki ai te nau moʻui. He hangē ʻoku moʻui e Tamai ʻiate ia pē, pehē foki kuo ne ʻange ki he ʻAlo ke moʻui ʻiate ia pē. Pea kuo ne tuku kiate ia ʻa e totonu ke ne fai e fakamaau, koeʻuhi he ko e Fanautama ʻa Tangata ia. ʻOua te mou ofo he meʻa ko eni, koeʻuhi ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku hoko mai, ko ia kotoa pē te ne fanongo ki hoku leʻo ʻi hono ngaahi faʻitoka, te haʻu ki tuʻa. Kinautolu ʻoku fai lelei ke toetuʻu ki he moʻui, kinautolu ko ē naʻe fai kovi ke toetuʻu ki he fakamalaʻia, ē? ʻA ia ko e talanoa e meʻa ko ē hoko e toetuʻu. ʻE toetuʻu kātoa e kakai kotoa pē. Kakai ko ē naʻa nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, nau toetuʻu kinautolu ki he moʻui. Kakai ko ē naʻa nau fakafisingaʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, toetuʻu kinautolu ki he fakamalaʻia. ʻA ia, ko e ʻEiki te ne fai e fakamaau. ʻA ia, mahino ʻaupito ko e foʻi kupesi fakahisitōlia, pe ko e fakangatangata fakahisitōlia e talanoa ʻa Sione. ʻOku talanoa ʻa Sione mei ʻitāniti ki he toe hoko mai ʻa Sīsū, tumuʻaki he toetuʻu ko ē ʻa Sīsū, pea mo kitautolu te tau tui ki ai, tau kau ai mo kitautolu he toetuʻu. Koeʻuhi he ʻo ka hāʻele mai e ʻEiki, te ne fakatoetuʻu kātoa e kau pekia. ʻOku ʻi ai e ongo faʻahinga ʻe ua. Toetuʻu ki he fakamoʻui, mo e toetuʻu ki he mate taʻengata, ē? Ka ko e lolotonga ni, Sione vahe 20 veesi 29, talaange ʻe Sīsū ko ē kia Tōmasi, kuo ke tui koe koeʻuhi kuo ke mamata kiate au. Monūʻia ka ko kinautolu kotoa pē, ne ʻikai te nau mamata, ka nau tui pē. ʻA ia, ko e ʻuhinga e foʻi meʻa ko ia, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau sio ha meʻa, ʻikai. ʻOku fakamonūʻia ʻa kitautolu ne ʻikai sio tonu he ʻEiki toetuʻu hangē ko Tōmasi mo Sione. Sio ki ai, ko e ʻuhinga foki ʻa Sīsū kia Tōmasi, ʻoku ke tui he kuo ke sio tonu kiate au ko e ʻEiki toetuʻu, kuo u toetuʻu. Ko e meʻa ko ē naʻe pehē ko ē ʻe ia ke ke tui ia ko e ʻikai leva kuo sio tonu. ʻOku ke tui kuo ke sio tonu kiate au, ne pehē leva ʻe Sīsū, monūʻia kinautolu ko ē ne ʻikai te nau mamata. ʻA ia ko e ʻuhinga ne ʻikai te nau mamata ki he ʻEiki toetuʻu hangē ko tautolu. Ne ʻikai te tau sio tonu he ʻEiki toetuʻu hangē ko Tōmasi mo Sione. Ka ʻoku tau tui pē ki heʻenau ngaahi fakamoʻoni sio tonu kia Sīsū ke tau moʻui ai. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku fakamanatu mai Fakahā vahe 14 veesi 13. ʻI ai e folofola mei langi ʻo pehē, tohi, monūʻia kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki mei he taimi ni ʻo fai atu. He koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue, pea ʻe muimui kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa, ʻenau ngaahi ngāue ko ē ʻi he ʻEiki, ē? ʻA ia, ko e kiʻi foʻi tali ia ko ē ki heʻetau meʻa ko eni, ko e foʻi ko ē naʻa tau ʻai ko ē ʻaʻahi, ē? Ko e kiʻi konga ko eni, ko e kiʻi fōtunga fakaetohi eni ʻo Sione, ʻoku ou toʻo mai au mei he tohi ʻa e tama ko eni. Tama ko Andreas Köstenberger, toʻotoʻo mai pē au mei ai e kiʻi fakamatala ko eni, mahuʻinga pē ke tau ʻilo e fanga. Ko e fōtunga fakaetohi ʻo Sione. Ko e foʻi lea fakatekinikale ki he fōtunga fakaetohi, ko e foʻi lea ʻoku tuʻu hangē ko hono puaki e genre, ka ko hono puaki ko e genre, ē, ko e foʻi lea faka-Falanisē, ko e genre. ʻA ia ka ko hono ʻuhinga pē ʻona ko e fōtunga fakaetohi, ē? ʻA ia, ko e hā leva ko ʻetau fehuʻi, ko e hā e faʻahinga, ko e hā e faʻahinga tohi ko eni ʻoku tau sio ki ai ʻi he Kosipeli ʻa Sione. Ko e nusipepa, ko e katuni, ko e hisitōlia, ko e tohi taʻanga, ko e fananga, ko e tohi lao, pe ko e tohi mape, pe ko e tohi kuki. Ko hono mahuʻinga ē, ʻoku fakahinohino ʻe he fōtunga tohi ʻo e ngāue ʻoku tau sio ki ai, ʻa e anga hono fakaʻuhingaʻi ʻo e ngāue ko ia. ʻOku ʻikai ke tau fakaʻuhingaʻi e tohi hisitōlia mei ha taʻanga, ē, foʻi maau, pe ko ha foʻi fananga, pe ko ha lao, naʻa mo e tohi telefoni, kehe ia, ē. ʻA ia, ko e fōtunga fakaetohi ʻo Sione ʻoku ui ko e Kosipeli. Pea ʻe tokoni ʻetau mahinoʻi ʻa e meʻa ko ia, ʻi he anga ʻetau fakaʻuhingaʻi ʻa e tohi. Sai, ko e hā leva e Kosipeli? Ko e foʻi lea faka-Kalisi ki he Kosipeli, sai pē ko ena ʻoku tau ʻosi ako ki he Kalisi, ko e euangelion, ē? ʻEvangeliō, haʻu mei ai ʻevangeliō, ē? ʻA ia ʻoku ʻuhinga, ko e ongoongolelei. Ko e foʻi lea fakafuakava motuʻa ki he ongoongolelei ko e pasara, ʻa ia ko e lea faka-Hepelū ē, toki sio ki, toki fai Hepelū he kamataʻanga e taʻu kahaʻu, ē? Pea ʻoku ʻasi ia he ngaahi potu tohi ko eni, ʻa ia ko e Saame 95 veesi ʻuluaki, ē? Mou ʻomi ke tau kalanga fiefia ki heʻetau mavava, ki hotau ʻOtua fakamoʻuiʻanga, salvation, ē? ʻAisea vahe 40 veesi 9, Saione, tala ʻa e ongoongolelei. ʻAlu hake ki he moʻunga māʻolunga Selusalema, tala ʻa e ongoongolelei. Hiki hake ho leʻo, ʻai ke leʻo lahi. Tala ke ʻoua te mou manavahē, tala ki he ngaahi kolo ʻo Siuta, kuo toe tuʻi ho ʻOtua. Ē? Ko e meʻa tatau pē mo ʻAisea 52 veesi 7. ʻOi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻi he ngaahi moʻunga, ʻa e vaʻe ʻo e kau tala ongoongolelei, ʻa kinautolu ʻoku talaki e melino, ʻoku ʻomai ʻa e ongoongolelei ʻo e lelei. ʻA kinautolu ʻoku nau tala mai e fakamoʻui, ʻoku nau pehē ki Saione, kuo toe tuʻi ho ʻOtua. Ko ʻAisea vahe 61 veesi ʻuluaki. ʻA ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻi he Luke vahe 4. Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova ʻoku ʻiate au koeʻuhi, Sihova ʻoku ne hanga ʻo pani au, ke ʻomi e ongoongolelei ki he masiva, ne fekau atu au ke fakamoʻui e loto lavea, mo tala e fakatauʻatāina ki he kau pōpula, mo e vete ange kiate kinautolu ʻoku nofo he ngaahi pilīsone. ʻA ia ko e ongoongolelei, ko e meʻa ʻoku talaki mai, ē? Ko e fakakaukau ko e ongoongo ʻoku talaki mai. ʻOku folofola ʻa Sīsū ʻo kau ki he kosipeli, ko e kosipeli ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ē, mo mahino mo e kamata ko ia Maʻake vahe ʻuluaki veesi 15, mou fakatomala, ʻoku ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. Ē, Maʻake vahe ʻuluaki veesi 15. Pea ʻoku lau ʻe kitautolu ko eni kau Kalisitiane ko e kosipeli, ko e kosipeli, ko e ongoongolelei ʻo e fakamoʻui ʻa Kalaisi. ʻOku mahuʻinga pē ke tau hanga ʻo fakamahino e meʻa ko eni ē, siʻi kau ako. He ʻoku lahi e kakai ʻoku nau pehē ko e kosipeli ko e tui kia Sīsū. Ko e tui ko e meʻa ʻa tautolu fai Sīsū. Ko e kosipeli ko e meʻa ia ʻa Sīsū ʻoku ʻikai ke tau kau ai. Ē? Ko e kosipeli ko e foʻi ngāue ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, ʻa ia ʻoku fakamatala ki ai ko eni taʻe kamata ʻaki ʻe Maʻake ʻene kosipeli ʻe lau. Ko e kamataʻanga e kosipeli ʻoku kau kia Sīsū ʻa Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ē, ko Maʻake vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki pē, ē? Kamataʻanga e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e kosipeli ʻa Maʻake ne fuofua hiki tohi he ngaahi kosipeli, matamata, ko hono fuofua ngāueʻaki eni e foʻi lea kosipeli, euangelion, ke ʻuhinga ki he meʻa naʻe leaʻaki, ka kuo hiki tohi ē. ʻA ia, ko e kosipeli, ko e ongoongolelei, kuo hiki tohi. Ko e ʻuhinga foki ke manatuʻi ko e kosipeli, ko e meʻa pē naʻe tala mai, ē? Tala mai fakamoʻui ʻa e ʻOtua mo lea, mo tuʻu ʻi Moʻunga Saione ʻo talaki ke ongo ki he kakai kotoa pē. Ka ko eni kuo hiki tohi e tala ko ia. Ē, ko hono fuofua ngāueʻaki ko ia ʻa Maʻake, mahino ai, ʻOku hoko leva ʻa e lea, ʻa e meʻa ko ē naʻe talaki, ʻa e ongoongo ko ē naʻe talaki, ko e ongoongo kuo hiki tohi ke talaki ai. Mahino leva meʻa Maʻake. Tā ko e Kosipeli ko e hisitōlia ʻo e hoko mai ʻa e ongoongo lelei ʻi he moʻui mo hono kalusefai ʻo Sīsū mo ʻene toetuʻu mei he pekia. Pea ʻoku mahuʻinga e lau ko e hisitōlia, ʻa ia ko e ʻuhinga hisitōlia ko e meʻa naʻe hoko. He ʻoku ne tuku mai e fakamoʻoni sio tonu ʻa kinautolu naʻa nau fononga mo Sīsū lolotonga ʻene. ʻOku kiʻi fakamanatu ʻe au ʻa Pita. Pea ʻoku talamai ʻe Pita naʻe ʻikai ke mau muimui ki he ngaahi fananga naʻe faʻu ke fakaheeʻi e kakai, ka naʻa mau sio tonu. Ka naʻa mau ongoongoa atu kiate kimoutolu ʻa e māfimafi mo e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko kimautolu ko e kau sio tonu ki hono māfimafi. Eyewitnesses, ē? Ko e lea, ē? ʻOku mahuʻinga leva ia ke tau pehē ko e Kosipeli ko e hisitōlia ia ʻo e meʻa naʻe hoko naʻe sio tonu ai e kau tangata ko ē naʻa nau hiki tohi, kau ʻaposetolo. Aʻu ki he ngaahi taʻu fakaʻosiʻosi ko ē senituli ʻuluaki, pea mo e kamataʻanga senituli ua, naʻe ʻasi ai kuo fakahingoa ʻa e ngaahi Kosipeli ʻoku tau Tohi Tapu ʻo hangē pehē ni, ko e Kosipeli ʻo fakatatau ki hono hiki tohi ʻe Mātiu, ē? Gospel according to Matthew, ē? Ko e Kosipeli ʻo fakatatau ki hono hiki tohi ʻe Maʻake, ʻo pehē ai pē. ʻOku ʻasi mei he faʻahinga fakahingoa ko eni ʻo e ngaahi Kosipeli ʻe muʻaki siasi ʻenau tui ʻoku taha tofu pē ʻa e Kosipeli. Kosipeli pē taha. Ka ʻoku hiki, fakatatau ki hono hiki tohi ʻe Maʻake, fakatatau ki hono hiki tohi, ē? Ka ʻoku ʻi ai hano hiki tatau ʻe fā. ʻA eni ʻoku tau maʻu he Tohi Tapu, ē? ʻA ia, ko e ngaahi Kosipeli ʻo fakatatau ki he hiki tohi ʻe he kau fatu Kosipeli. Hiki tohi ʻe Maʻake, ʻe Mātiu, Maʻake, Luke mo Sione. Ē? ʻA ia ʻoku nau hiki tohi, ka ko e foʻi Kosipeli, taha tofu pē Kosipeli. ʻA ia ko Sīsū foki ko e Kosipeli ia. He ngaahi taʻu vaeuaʻanga ko ē senituli ua, naʻe ngāueʻaki ʻe he taha ngaahi tamai ʻa e siasi, Church Fathers, ko e tangata ko Sasitini, pe ko Justin, ʻa e lea Kosipeli ki he ngaahi Kosipeli ʻoku tau maʻu he Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni. Fakatokangaʻi kuo hanga ʻo ngāueʻaki e Kosipeli sipela ko e K lahi, ke fakafaikehekehe mei he Kosipeli K siʻisiʻi, ʻa ia ko e K siʻisiʻi Kosipeli, ʻuhinga ia ko e ongoongo lelei, ē? Kosipeli K lahi, ko e ʻuhinga ko e ngaahi tohi ʻa ko eni ʻoku tau lau, ko e ngaahi Kosipeli ʻi he Fuakava Foʻou. ʻOku ʻi ai e ngaahi fōtunga fakaetohi kehe, ʻoku fai tatau mo e ngaahi Kosipeli. ʻOku faʻa fakatatau e fōtunga fakaetohi Kosipeli ki he ngaahi fōtunga tohi ko eni. ʻUluaki, ʻoku pehē ʻe niʻihi ʻoku fōtunga tatau mo e ngaahi fananga fakaKalisi. Meʻa ko e Greek aretalogy, ē? Ko e ʻuhinga e foʻi lea aretalogy, ko e ngaahi talanoa ʻoku faʻu ke fakamatala ʻaki e meʻa naʻe hoko. Pea te fakakaukau ki he talanoa ko e kava, ē? ʻOku te tau lava au ʻi he foʻi talanoa ko ia ko e aretalogy fakatonga ia. Koeʻuhi ko e foʻi talanoa naʻe faʻu pē ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ʻi ai ʻa e kava pea mo e fono ʻaki e tō, pea mo e ngaahi meʻa pehē, ē? ʻOku ʻikai ko e foʻi talanoa moʻoni, ko e foʻi talanoa faʻu pē, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ē, ko e foʻi fananga, ko e ngaahi fananga, ko e ngaahi faimana ʻa e kau helo ko ē ʻo e haʻa ʻotua ʻo Kalisi mo Loma, hangē ko Heakule, ē? Kau tama ko ia. Pea ʻoku faʻa lau ʻe niʻihi ko e Kosipeli ʻa Maʻake, ʻoku ne fakamatala kia Sīsū ko e tangata anga fakaʻotua, divine man, ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha ʻotua, ka ko e tangata anga fakaʻotua. ʻO hangē ha helo mei he ngaahi fananga Loma mo Kalisi. Haʻu ʻo fai e mana mo e ʻalu ko ē ʻa Paula ko ē mo Panepasa ko ē, ʻo fai e mana fakaofo ʻi ko Teape. Ka nau pehē nautolu kuo hifo mai e ongo ʻotua. ʻA ia ko e faʻahinga fakakaukau pehē, ko e talanoa ko e ngaahi ʻotua ko Kalisi mo Loma. Tokua ʻoku ʻi ai pē taimi nau hifo mai mei langi ʻo fai ngaahi mana fakaofo eni. ʻA ia fakakaukau ʻe niʻihi ia, mei fōtunga tatau ʻa ʻetau ngaahi Kosipeli mo e ngaahi fananga fakaKalisi, ē? Ngaahi talanoa faʻu eni ki he kau tangata anga fakaʻotua. Pehē ni, ko e meʻa hono ua ia, ʻoku mei anga tatau ʻetau meʻa mo e ngaahi tālanga fakaSiu, ē? ʻA ia ko e Jewish Midrash. Ko e foʻi lea Midrash, ko e ʻuhinga pē ke fakaʻuhingaʻi, ē? Fakaʻuhingaʻi fakaSiu, ʻa e faʻahinga, ē? ʻA ia ko e ngaahi fananga ʻoku fatu ke fakafano, ʻa ia ko e fakafano ko hono fakafao atu, ē? ʻA e ngaahi tala fakahisitōlia. ʻA ia ko e ngaahi tala fakahisitōlia ʻoku tuʻu he Tohi Tapu, ʻoku hanga e ngaahi tala meʻa ko eni ʻo faoʻi atu e ngaahi talanoa ki he ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke moʻoni, ē? Ka ko e anga ia e fakakaukau e kau Siu ki he ngaahi meʻa naʻe ala hoko, ē? ʻA ia, talu ko ē ki ʻIsileli, nau talamai ko e ʻuhinga makamaka, ko e fonua makamaka ko ē ʻa ʻIsileli. Talamai nautolu ko e ʻuhinga makamaka tokua naʻe fetoloʻaki e ngaahi ʻotua meʻa pea tō mai fuʻu maka ia ki ʻIsileli ʻo mafola ai, ʻo makamaka ai fonua. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa pehē, ē? Pea ʻoku pehē ʻe he niʻihi ko e ngaahi vahe ko ē he kamataʻanga ʻo Mātiu, ʻoku meimei faitatau ia mo e ngaahi tālanga faka-Siu ko eni ʻoku ne fakafano atu e ngaahi tala fakamotuʻa ʻaki e moʻui ʻa Sīsū. Manatuʻi ko e talanoa ko ē ʻa Mātiu foki kamata pē ia ko e tohi hoko eni ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e hako ia ʻo ʻĒpalahame, hako ʻo Tēvita, hako ʻo ʻĒpalahame. ʻA ia, mahino ko ʻĒpalahame mo Tēvita ko e ongo tama ia fakamotuʻa, ka tokua ʻoku faʻu mai foʻi talanoa e ongo tama ko ia heni, he talanoa ko eni ʻo Sīsū. ʻA ia ko e fakakaukau pehē, ē? ʻA ia fakakaukau, ko e foʻi talanoa ena ʻe hoko, ko e foʻi talanoa ko eni ʻoku faʻu mai ki ai, ko e ke mahino pe naʻe hoko pe ʻikai, ē? Ko e anga fakakaukau pehē. Ko hono tolu, ʻoku fakakaukau ʻe he niʻihi meimei fōtunga tatau ʻetau ngaahi kosipeli mo e piokālafi ko ē ʻo Kalisi mo Loma. ʻA ia ko e piokālafi ʻo e kau taki. ʻOku ʻi ai e piokālafi ʻo Haʻa Sisa, ē? The Life of the Caesars. ʻOku maʻu, kei maʻu pē ʻa e ngaahi piokālafi ʻo e moʻui ʻa e kau taki fakapolitikale mo e kau taki kehe pē ʻo Kalisi mo Loma. Pea ʻoku tokolahi e kau ako he ngaahi kosipeli, ʻoku nau tui ko e kosipeli, ʻetau ngaahi kosipeli ko eni ʻoku tau lau, ʻoku nau faitatau mo e ngaahi kupesi fakaefōtunga tohi. Ka ko e hā ʻetau lau ki he ngaahi meʻa ko eni? Sai. Ko ʻetau lau, ē? ʻOku moʻoni pē. ʻOku ʻi ai pē ʻenau faitatau ka ʻoku kei makehe pē ʻa e talanoa ʻa e ngaahi kosipeli. ʻA ia ko e meʻa, moʻoni pē ʻoku ʻi ai e ngaahi faitatau e ngaahi kosipeli mo e ngaahi piokālafi ʻo e kau taki ʻo Kalisi mo Loma. Ka ʻoku makehe ʻa e ngaahi kosipeli, he ʻoku fakatahaʻi ai ʻa e moʻui mo e akonaki ke malangaʻaki ʻa e kau lautohi, ke nau tui ki he tangata ʻoku fakamatala ki ai ʻa e tohi. ʻA ia ko e ʻuhinga e meʻa, manatuʻi kapau te ke lau ko ē piokālafi ko e fakamatala moʻui pē. Naʻe fanauʻi he taʻu meʻa, pea ko ʻene tupu ʻi fē, pea hoko ko ʻene ngāue naʻe fai, ē. Ke lau ʻe he ngaahi kosipeli, ʻoku talanoa pē ki he ʻaloʻi ʻo Sīsū, mahino ʻaupito pē, ē. Pea mo ʻene tupu hake ko ē ʻi Nāsaleti, ʻa ia ʻoku ʻi he kiʻi konga ʻoku ʻasi mai ko ē ʻene taʻu 12 ʻa e tohi Luke. Ko e konga lahi e talanoa, ko e talanoa pē ki he moʻui ʻa Sīsū, ʻoku ne hanga ʻo uki kitautolu ke tau tui ki he tangata ko ē. ʻA ia ʻoku kiʻi makehe natula ia, mo e tangata ʻoku fai ki ai e talanoa. Hangē ko e talanoa ko ē, ʻa ia ko e meʻa ko ē, ko e kosipeli ʻa Sione, tau lau ki ai kuo ʻosi. ʻA ia pē ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Sīsū, ʻa e kau ako, ka ʻoku ʻikai ke hiki tohi, ka ʻoku hiki tohi e ngaahi meʻa ko eni ke mou tui, ko Sīsū, ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻi hoʻomou tui, te mou maʻu moʻui ʻi hono huafa. Mahino ʻaupito kiate kitautolu ia, ʻoku ʻikai ke natula fakapiokālafi pē. ʻOku piokālafi ia ʻoku ne fakamatala e moʻui ʻa e tangata ko eni ko Sīsū ʻoku ne pekia. Manatuʻi, ngata pē ngaahi piokālafi ia ko ē, ngaahi tohi piokālafi ia ko ē ʻoku tau maheni mo ia he mate tokotaha ko ia. Ko e piokālafi eni ʻoku kehe, ʻoku ʻalu ia ʻo aʻu ki he pekia, pea toe tuʻu ia. Pea talamai ʻe toe haʻu. ʻA ia, ko e kiʻi meʻa ʻoku kiʻi makehe ai, ʻa e, ko e ne hanga ʻoku fōtunga fakamalanga. Ko e ngaahi akonaki ia, ʻoku ʻomi ʻe he talanoa e piokālafi ko eni e tangata ko eni ʻoku fakamatala ki ai e ngaahi kosipeli, ke tau tui ki ai. ʻA ia, te tau pehē, ʻoku makehe ʻa e natula e ngaahi kosipeli mei he ngaahi piokālafi ʻo e kau taki Kalisi mo Loma, he ʻoku makehe ʻa e tangata ʻoku nau fakamatala ki ai. ʻA Sīsū ʻo Nāsaleti, manatuʻi e sio ko ē e tangata senituliō ko ē pekia ʻa Sīsū. ʻOku pehē ʻoku mahino ʻaupito ai naʻe pehē ʻa e ngaahi sio ko ē ʻa e kakai ki he tangata ko eni, ē? ʻI he mamata ko ē ʻa e senituliō ko ē naʻe tuʻu, fehangahangai naʻe tuʻu ʻo sio ki he kolosi. ʻA ia naʻe pekia ʻa Sīsū, ʻene mamata ki he founga ko ē naʻe fakaʻosi ai ʻe Sīsū ʻene mānava. Naʻa ne pehē, ko e moʻoni pē, ko e tangata ē ko eni, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻe makehe, ʻoku makehe tangata, ʻoku ʻikai ke hangē ni ia ko e faʻahinga piokālafi ʻo ha faʻahinga tangata pē. Ko e taki ʻo māmani, ko e taki ʻo Kalisi, pe ko e taki ʻo Loma, ko e ʻemipola Loma, pe ko e hā. Mole ke mamaʻo, ē? Natula ko eni ʻoku kiʻi natula kehe ia koeʻuhi ko e tangata ko eni naʻe makehe. Naʻe aʻu ki he sio ʻa e senituliō ko ē naʻa nau hanga ʻo kalusefai ia, naʻa nau pehē, ʻio ko e tama ni ʻoku makehe ia, ē? Nau ʻilo ko e tama, ko e foha ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻOku lau ʻe he taha ʻo e kau fakatotolo ko ē ki he ngaahi kosipeli, ko e fōtunga fakaetohi ʻo e ngaahi kosipeli, faitatau ʻaupito mo e ngaahi fakamatala fakahisitōlia ko ē Fuakava Motuʻa. Hangē nai ko e tohi ʻo Samiuela, Ngaahi Tuʻi, pe ko e 2 mo 2 Kalonikali. He ko e He ko e fakakaukau ē, ko ʻenau faitatauʻanga mo e ngaahi kosipeli, ko ʻenau fakamatala ki he hisitōlia. ʻA ia, manatuʻi foki ko ʻetau talanoa ko ē tautolu ko ē ki he fananga faka-Kalisi, tālanga faka-Siu, piokalafi ʻo Kalisi mo Loma. Ko e lahi taha e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi fananga pē naʻe faʻu. ʻIlo ki ai ʻa Pita, ko e meʻa naʻe talamai ʻe Pita kiate kitautolu, naʻe ʻikai ke mau muimui ki he ngaahi fananga naʻe faʻu ke takihēʻi ʻaki ha taha. Ka naʻa mau sio tonu he mafimafi ko ē ʻo e ʻOtua naʻe fakahā mai kiate kimautolu. ʻA ia ko e fakakaukau, ē? ʻOku meimei faitatau e meʻa mo e ngaahi talanoa ko ē fakamatala fakahisitōlia Fuakava Motuʻa, ngaahi meʻa ko ē. Ko ʻenau faitatauʻanga, ko ʻenau fakamatala ki he hisitōlia, ʻoku nau fakamatalaʻi e hisitōlia, ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko he honau kuonga. Pea nau toe fakaʻuhingaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi meʻa naʻe hoko. Pea ko e natula ʻoku kiʻi kehe ai e Tohi Tapu, ē? Ko hono ʻuhinga hangē ko eni. Kapau te tau sio ki he talanoa ko ē ʻenau kolosi ko ē he Tahi Kulokula. Tau pehē ko e foʻi meʻa naʻe hoko. Naʻe fononga atu e kakai, pea ʻoku pē māpuna ʻaki e tahi ka nau kolosi he tahi. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia naʻe hoko, foʻi meʻa fakahisitōlia ē. Ka ʻoku toe hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo fakaʻuhingaʻi. Talamai kiate kitautolu, ʻi he ʻEkisoto vahe 15. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻa ʻIsileli, hono kakai, ka ne fakaʻauha ʻa e kau tau ʻa ʻIsipite. ʻA ia ko e foʻi fakaʻuhinga ia ʻo e meʻa naʻe hoko, ē? ʻA ia ko e Tohi Tapu ʻoku natula pehē, ka ʻoku ʻomai he tama ko eni ʻo ne fakakaukau, ko e ngaahi kosipeli ʻoku meimei natula pehē, ʻoku nau hanga ʻo fakamatalaʻi e meʻa naʻe hoko he hisitōlia, pea nau hanga ʻo toe ʻomai e ʻuhinga ko ē ngaahi meʻa naʻe hoko, mei he anga e sio ʻa e ʻOtua, ʻe nau ʻomai ki he fanga kiʻi potu folofola ko eni fakatātā. Hangē ko 1 Samiuela vahe 2 veesi 25, ē? Ko e talanoa eni ko ē ki he ongo foha ko ē ʻo ʻĪlai, ʻa Hofinai mo Fineasi. ʻA ia, ko e haʻu eni ia ko ē, ko e lea eni naʻe fai e lea ʻena tamai kia ʻĪlai, ko ʻene lea ē. Pea ʻoku ne pehē fakaʻosi ʻene lea, ē? Kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe angahala ki ha taha, ʻe hāʻele mai ʻOtua ʻo ne hanga ʻo hūfekina ia. Ka kapau ʻe angahala ha taha kia Sihova, ko hai te ne lava ke hūfekina ha taha pehē? ʻOku tau fakafetaʻi ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi he ʻaho ni, ʻoku ne fai hotau hūfekina. Ka ʻikai, talamai leva kiate kitautolu, but they would not listen. Ka naʻe ʻikai te na fanongo ki heʻena tamai, koeʻuhi he kuo ʻosi palani ʻe he ʻOtua ke fakaʻauha. Sio, ē? ʻA ia ko e, naʻe lea ʻena tamai kia naua pea ʻikai ke na fanongo naua ki ai. Sio ko e foʻi meʻa naʻe hoko. Kae talamai leva he tohi ia, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke na fanongo ai ki ai, ko e ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻutuʻu ke tāmateʻi kinaua. ʻA ia ko e foʻi meʻa pē, ko e hisitōlia, mo hono fakaʻuhinga e hisitōlia. Foʻi meʻa tatau pē ʻoku hā ʻi he 2 Samiuela vahe 6 veesi 7, manatuʻi naʻa nau hanga ko ē ʻo ʻuluaki fakahaʻele mai ko ē ʻa ʻAke saliote, ʻo fakafeʻao mai ko ē ʻa ʻUsa mo ʻAhio, ko e ongo foha ē ko ʻAminatape, naʻe talu hono tuku e fale ʻo ʻAminatape, mai naʻe taʻu ʻe 20 hono tuku ai, ē? Pea nau fakahaʻele mai ki Selusalema, ʻo tō e saliote ia he foʻi luo. Pea ala atu ʻa ʻUsa ia ke ala ia ke puke ʻa e ʻaʻake, pea mate ai pē ia ai. Pea ʻa ia ko e foʻi meʻa naʻe hoko, ē? Ne ala atu pē ke puha mate ai. Talamai leva e talanoa ia, naʻe kakaha e houhau ʻa e ʻOtua kia ʻUsa. Pea ne taaʻi ia ʻo ne mate ai pē he meʻa ko ia, koeʻuhi ko ʻene taʻefakaʻapaʻapa. Pea ne mate ai pē he tafaʻaki ʻo e ʻaʻake ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi fakaʻuhinga e meʻa naʻe hoko. Muna tau ʻi ai tautolu he ʻaho ko ē naʻa tau sio pē tautolu, ala atu pē ʻa ʻUsa pea mate. Ka ʻoku hanga he faʻu tohi ia ʻo fakamatala mai ʻa e ʻuhinga e meʻa naʻe hoko. ʻUhinga ʻene mate, ē? ʻA ia mou sio ki ai, ko e hisitōlia, mo hono fakaʻuhingaʻi, mei he anga ʻo e sio ʻa e ʻOtua ki he meʻa ko e meʻa ko e Tohi Tapu, ē? ʻA ia ʻoku ʻomai leva e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻasi, ʻoku meimei faitatau ai mo e ngaahi meʻa. Hangē ko Sione vahe 6 veesi 44. Talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai haʻu ha taha ia kiate au, kae ʻoua leva kuo hanga ʻe he Tamai, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo fekau mai au, ʻo tohoaki mai ia kiate au, pea te u hanga ʻo fokotuʻu ia he ʻaho fakaʻosi. ʻA ia, lau sio ki ha taha ʻoku haʻu ʻo tui kia Sīsū, ʻoku ʻikai ke haʻu noaʻia pē ha taha ʻo tui kia Sīsū. Ko e foʻi fakamatala, ko e ʻuhinga ʻene tui kia Sīsū, ko e kuo tohoaki mai ia ʻe he Tamai ke haʻu ʻo tui kia Sīsū, koeʻuhi kae fakamoʻui ia ʻa e fakamoʻui. ʻA ia, ko ʻetau tui kotoa pē kia Sīsū ʻoku ne ʻomai pē mo e ʻamanaki ʻo e fakatoetuʻu ko ē ʻetau moʻui ʻa e fakamoʻui, ē? Ko e meʻa foʻi konga ko ē, vahe 8 veesi 47. Ko e tokotaha ko ē ʻoku mei he ʻOtua, ʻoku fanongo ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga eni ʻoku ʻikai ke mou fanongo ai, Koeʻuhi ʻoku ʻikai te mou haʻu kimoutolu, ʻoku ʻiate kimoutolu e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai te mou haʻu moutolu mei he ʻOtua. ʻA ia ko ʻetau malanga, no, hangē ko e ngaahi lēsoni ko eni, ʻoku ʻikai ke fie fanongo ha taha ki ai. Ka ʻoku ʻikai ko e foʻi meʻa ʻoku hoko. Ka ʻoku tala mai he tohi. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ʻikai ke fie fanongo ha taha ki hono malangaʻi e folofola, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ko e kakai ia mei he ʻOtua. Ko e kakai pē ko ē ʻa e ʻOtua, te nau fanongo nautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ē? ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito ko e fakaʻuhingaʻi ia ʻo e taʻetui. Tatau pē mo e foʻi meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ko e vahe 10 veesi 25, ki he 26. Kuo u tala kiate kimoutolu e ngaahi meʻa ka ʻoku ʻikai ke mou tui, ko e tali ʻa Sīsū. Ko e ngaahi ngāue ʻoku ou fai, ʻoku ou fai ia he huafa ʻo e Tamai, ʻa ē ʻoku fakamoʻoni ʻo kau kiate au. Ka ʻoku ʻikai te mou tui, koeʻuhi, ʻa ko e foʻi ʻuhinga ē. Koeʻuhi ʻoku ʻikai te mou kau moutolu ki he fanga sipi ʻaʻaku. ʻOku meʻa mālie, ē? ʻOku ʻikai ke tui ha taha ia ki he folofola ʻa Sīsū, ʻikai ke tui ki hono lau e Tohi Tapu, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tui ai? Ko e palopalema fakaʻatamai ia, ko hono ʻuhinga ʻene taʻetui, ʻoku fakamatalaʻi mai kiate kitautolu, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke kau ia ki he fanga sipi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku taʻetui ai e kakai ki he folofola ʻa e ʻOtua, ē? Tau maʻu pē tautolu e kakai pehē, feituʻu kotoa pē. Ko e foʻi konga ko ē naʻa tau ʻosi lave pē ki ai mahalo ʻi he uike kuo ʻosi, vahe 12 veesi 37 mo e 40. Neongo naʻe lahi e ngaahi meʻa naʻa ne fai, mo e ngaahi fakaʻilonga ʻi honau ʻao, naʻe ʻikai pē ke nau tui ki ai. ʻA ia, fakakakato ai e folofola ko ē naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻo pehē, ʻEiki, ko hai kuo ne tui ki heʻemau ongoongo? Pea ko hai kuo fakahā ki ai ʻa e nima ʻo Sihova? ʻA ia ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau tui ai koeʻuhi, he naʻe toe pehē ʻe ʻAisea, kuo ne kui honau mata, kuo ne fakafefeka honau loto, koeʻuhi ko e te nau sio ʻaki honau mata, pe tui ʻaki honau loto. ʻA ia, sio ki ai. Taʻetui e kakai ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. Tala mai leva kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu, ko hono ʻuhinga ʻenau taʻetui, koeʻuhi naʻe ʻosi tala ʻe he ʻOtua ʻe hoko. Te nau taʻetui, ʻikai ke tui ha taha ia ki he kosipeli. ʻIkai ke te tau ofo he taʻetui ʻa māmani ki he kosipeli. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa, fakamatala mai e Tohi Tapu kiate kitautolu, ē? Ko ia, ko e ngaahi kosipeli, ʻoku nau makehe kinautolu koeʻuhi, he ʻoku nau fakamatala ki he moʻui ʻa e tangata mahuʻinga. ʻA ia ko e tangata ē ʻoku tau lau ko Sīsū Nāsaleti. Koeʻuhi, ke tau ʻiloʻi ai hono mahuʻinga. ʻA ia ko hono mahuʻinga, ko e ʻOtua ia. Ko e ʻOtua ko e ʻAlo, ʻi he kamataʻanga, naʻe ʻi ai ʻa e Folofola, pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa e Folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa e Folofola. ʻE mahino leva kiate kitautolu, ko e ongo toko ua, ko e Tamai, mo Folofola, mo e Laumālie, naʻa nau toko tolu. Toko tolu ē, ko e toko tolu ko e taha pē, ē? ʻA ia ko e ʻOtua eni, ko Folofola eni, ko mai ko eni. ʻA ia ko e, manatuʻi ko e ngaahi lea eni ʻoku tau ʻilo ai ko Sīsū ko e ʻOtua ia, ē? ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tala ʻe Sīsū ia ʻi he vahe 8 veesi 58. ʻA ia ʻoku ne lea ko ē naʻe fai ki he kau Siu. ʻOku ou tala kiate kimoutolu, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, naʻa ku ʻi ai. ʻA ia ko hono ʻuhinga, before Abraham, I am. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko I am, ko I am manatuʻi ko au, ē? ʻA ia ko hono pata fakatonulea fakahangatonu. ʻOku ou tala kiate kimoutolu, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, ko au. ʻA ia ko e ko au foki ko e huafa ia ʻo e ʻOtua ko ē naʻe ngāueʻaki ʻi ʻEkisoto, ko au, ko au ai pē, ē? ʻA ia ko e taha ia ʻo e ngaahi fakamoʻoni ko ē ʻa Sīsū ko e ʻOtua, ē. Ko au ia. Naʻe ʻi muʻa ia ʻia ʻĒpalahame. Kimuʻa ʻia ʻĒpalahame naʻe ʻosi ʻi ai pē ia. Ē? ʻA ia, ko hono mahuʻinga eni ʻo e tangata ko eni ʻoku fakamatala ki ai e ngaahi kosipeli, ʻo ʻuhinga e makehe ʻa e ngaahi kosipeli, he ko e fakamatala eni ʻa e ʻOtua. Ko e fakamatala maʻu pē ko e kiʻi taha eni e ngaahi meʻa naʻa ku taʻetui ai ki he ʻOtua he ʻeku ako ko ē ʻi Siaʻatoutai, pea u ʻosi mei Siaʻatoutai, ʻoku ʻikai ke u tui au ki he ʻOtua. Pea naʻa ku ʻalu au ia ʻo ako ki he saienisi, ko e ke hoʻo fakamatala ki he kau kakai, ʻoku ʻikai ke ha ʻOtua ia. ʻIkai ke, ʻo hoʻo ako saienisi pea ʻaloʻofa e ʻOtua ʻo fetaulaki ai mo. Ka ko e taha e ngaahi meʻa ko ē naʻe, ko e ngaahi fehuʻi naʻe ʻikai ke tali ʻe he kau faiako ʻi Siaʻatoutai, fehuʻi ko ē pē, ko e fēfē hoʻo ʻilo ko e ʻOtua? ʻOku mau tali, ʻoku ʻikai ke ha ʻOtua, talamai, ʻoku fē ʻOtua, ʻoku ʻikai ke lea mai he ʻaho ni, hangē ko ʻene lea he taimi ʻo Mōsese mo meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai. ʻO haʻu mei Siaʻatoutai fakapapau, kei ʻalu pē mau ko e tama Siaʻatoutai ko ē naʻa nau ʻi Nuʻusila mo feituʻu. Mo e foʻi fakakaukau naʻa tau. Pea teʻeki ke pē ko ha ʻOtua ʻoku ʻikai ke tui ʻenau tala atu. ʻOku teʻeki pē ke nau ʻilo nautolu ko ha ʻOtua. Ko ʻenau foʻi ngāue paʻanga pē nautolu ʻoku fai. ʻEnau ngāue ko eni ki he Tohi Tapu, e ngāue fakafaifekau. Ē? Ka ko e meʻa naʻa nau ʻilo. Nau ʻilo. Ko e ʻOtua eni ia naʻe hoko ia ʻo tangata. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ai ko ē ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ko e folofola ko ē. ʻA ia ko ʻene kamataʻanga, ʻa ia naʻe feangai mo e ʻOtua, ʻa ia ko ē naʻe ʻOtua, ko e ʻOtua, ʻa ia ko e ʻOtua, ko e ʻAlo ia. Naʻe hoko ia ʻo tangata. Kimuʻa ʻia ʻĒpalahame naʻa ku ʻi ai. Pea naʻe hoko ia ʻo tangata. Kapau naʻa tau ʻi ai senituli ʻuluaki ʻi Kāleli, Naʻa tau mamata tonu ki he ʻOtua, naʻa tau fanongo tonu ki he ʻOtua. Naʻe mei ala mai e ʻOtua kiate kitautolu, pea naʻa tau mei ala ki he kapa e kofu e ʻOtua, hangē ko e fefine ʻau toto, ke tau moʻui ai. Ē? ʻA ia ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku mahino e mahuʻinga e tangata ko eni, he ko e ʻOtua ia kuo hoko ʻo tangata. Pea ʻikai ngata pē ka ko hono ʻuhinga ne hoko tangata, ke tau tui ki ai, tau moʻui ai, pea ʻoku fakamanatu pē ki he palōmesi, ko e palōmesi ʻa Sīsū. Ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻilonga ha taha ʻoku tui, te ne maʻu e moʻui taʻengata. ʻA ia, falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻauhani ai ʻetau moʻui ai, fai ai hotau liliu ai, koeʻuhi ʻoku ne teuteuʻi ai kitautolu ki he moʻui taʻengata. Mou fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko siʻemau fononga he māmani ko eni, ʻoku mo ko hono moʻoni ʻoku taʻepau e meʻa kotoa pē. Kae fakafetaʻi, ʻoku mau maʻu e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻoku pau. ʻE hāʻele mai mei ʻitāniti ʻo hoko ko e taha ʻo kimautolu. Koeʻuhi ke ke hanga ʻo ke folofola mai, ka ai ha taha ʻoku tui kiate koe, te ne maʻu e moʻui taʻengata. ʻEiki, fakalahi ʻemau tui, poupou kimautolu he ngaahi taimi ʻoku mau fakataʻetaʻetui ai. Hūfia ʻemau tui ki hoʻo mate, koeʻuhi ka mau hoko ko e fakalotolahi ki he kakai kotoa. ʻEiki, ke kaukaua ʻemau tui hangē ko e tui naʻe ʻia ʻĒpalahame, ke mau moʻui ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni.